Hey, hóben, adulto, bo tambe ta skribi haiku na papiamentu? Si ta asina, kompartí bo haiku riba retnan sosial, Instagram òf Facebook, i añadí e hashtag haikunapapiamentu. Asina nos por krea un plataforma digital i sentral kaminda nos por haña, disfrutá i apresiá di diferente haiku di eskritornan manera abo. Kiko ta un haiku? Un haiku ta un forma di poesia tradishonal ku ta bini for di Hapon. Den un haiku bo ta deskribí un eksperiensha òf un sintimentu ku bo tabatin ora ku bo a skibi el'e. At'akí un ehèmpel. Un haiku semper ta konsistí di tres liña. E promé liña ta konsistí di sinku sílaba, e di dos liña ta konsistí di shete sílaba i e di tres liña ta konsistí di sinku sílaba. Pues, un haiku ta konsistí di dieshete sílaba en total. Pa mas informashon tokante tur e reglanan pa por skibi un haiku korektamente, wak e deskripshon bou di e video aki. Si bo tin mas pregunta, libremente kontaktá Arte di Palabra i nan lo kontestá bo pregunta. Pues, un bes mas, kompartí bo haiku na Papiamentu i añadí e hashtag haikunapapiamentu riba retnan sosial, Instagram òf Facebook. Esaki ta un inisiativa di Arte di Palabra i mi mes persona, Cletis Clay. Mi no sa di bo, pero ami ta bai sigui skirbi di mi. Un boka bisa otro. Te despues.